Joto khupor nai tongnai rao no phai kaham, tini ni bo video chung khupor thaiha thai ni khnalai na, nrao joto no video pai ri nai man panda wo ma kamo ou. Khe tini ni bo video chung khupor khna ma le bo thanngnai 27 April 2024, chá ni sal Saturday bo sal wo Masmara ni chini Bru para ni keha chini Bru broima no mthoi ye hoihmo ma bai krungmo ma khupor rao sei. Chung joto bo khupor rao no tini khnasaopaimo, sisaopaimo se ong khna are hing tini ma choungphi ou. Khe arphuh no tini krungri ye abo chini mkhuiyouh Sunoboti Reang bung no sbo mthoi phi, akhe tma ni baoh panda wo mthoi yag mi abo no tini krungri ye sbo mthoi phi rtuhkhouh yagmai ya ong ye tong ou. Khe arphuh no tini yo chung bo no tui ye taohsisa tini haba la ya khe, taohsisa phaingsuh ya khe, tini rtuhkhouh yagmai nai ya are hing tini ma choungphi ou. Abo ni baoh panda wo chung joto tini chini Bru baithang kha sanai rao tini yo chung taohsisa tini haba la ni nang khna, chung pressure ri ni nang khna, aboro wo tini thanng ye sung ni nang khna are hing tini ma choung ou. Tma ni baoh panda wo rtuhkhouhmai ya ongphi ye tong, akhe bsa jora le haba kaphi ha, tini abo no thanng ye khupor sungnai bang khe se tini rtuhkhouhnai rao pho no taohsisa do ye, taohsisa tini kraoh khe rtuhkhouh naima brao pho no tini haba la wano are hing tini ma choungphi ou. Chini Bru houhgra zagra tongnai rao tini thanng ye aboro wo tini tma ni baoh panda wo tini rtuhkhouhmai ya ong ye tong, abo rao no tini thanng ye sung ni nang khna are hing tini ma choung ou. Tini nouh wo achouh ye tini abo ni kauthai kautma no ba abo no tini sa ye tongmo bai le ong nai ya takhu rao. Tini yo thanng ye khupor sungsa sungsa ong khle se taohsisa je rtuhkhouhnai rao pho no tini haba kraoh khe ma la wano are hing tini ma choungphi ou. Tini bo chini mkhuiyouh Sunoboti Reang bung bo thanngnai 27 April 2024 chá ni Saturday wo bung huh wo thanng ye pheraomo se bung tini nouh wo souhphai ya khe bini praing cho ye thanng ou. Tini yo bung huh wo tini maichu tuinang ya mani thanng ye bung sajaha khe pheraomo se ong ha. Arphuh se tini nouh wo souhphai ya, tini bini mmang kthoi se nouh wo souhphai ou. Tini bari khe tini bkha sasong ha, bini bsa bosi douh ong ye tongnai pho no tini tong mi. Khe bsa ha tini bkha sasong ha ongnai boro wo chung tong ye nai da di. Khe bodei khe chini Bru rao tini yo chung kha salaimo ma social media rao wo chouh chung phnuh ya mani khe tini yo thanng ye khupor la ni nang khna are hing tini ma choung ou. Tini ang bsaoh thanng ye khupor la ye aro wo para ni brouh bai tini kauma salaimo ndei yo tini bchimaimo le tini yo phathar ni brouh se ong wano bodei khe tini antasol la ye tong yag ou. Khe boro wo tini samung tang ye tongnai rao pho no tini tong ou, brao ni bsing yo de ongphi ha bodei khe pho no tini antasol lalai ye tong yag ou. Khe takhu rao tini yo uaingsouh ye manaimo le, tini chini Bru para tongmo ma, abo chini mkhuiyouh Sunoboti brao ni nouh tongmo brao ni para wo tini thanng ni thanng khe, tini lama hamya ongmo ma rao no chung tini thanng ye nuh yag ou. Tini brao ni para wo thanngnaima lama se lama kroigra. Tini yo lama hamya toisa toikhoih baih ye thanngnai khe abo dei khe ong ye tongmo ni bsero tini yakkhrai rure baure khe ye tini aro para ni brouh rao snamlai jama abo yakkhrai dei se tini ka ye ma thannglai ja ou. Bari khe tini chini Bru tongmo para rao khe lama pho kroi, akhe abo suh chouhthaoh ya tini brouh thanng ye tongnai hing khe toi se nang ou. Tini toi nung wo naima, toi pho se souh ya khe se tini tonglai ja ou chini Bru rao. Khe aro wo tini nouhthai bang ya khe chini Bru rao tonglai phi pho, tini hamchuh ha kona wo, tini hathái yo chini Bru rao tongphi pho se, chini Bru broi rao ba tini drao ye tongmar kroi kha. Dei chini Bru le tini safe kroi kha se ong ye tong sim le takhu rao. Choung ye nai di. Tini asuh huh hamchuh ha kona toi souh ya, lama souh ya zaga wo tong pho chung ba tini drao naima kroi kha di, chung le safe se kroi kha le. Bodei khe tini yo buing baithang ni brouh de ong ha, akhe je brouh hamya rao pho chini brouh no, akhe chini Bru rao no le je maimo khe thai yo souh se tini thanngsi ou. Akhe chung no tini naikhlai nuh ya se ong sim le takhu rao, choung hoih naigra di. Abo ni baoh panda chung pho no kha samo phnuhlai na. Tini yo chung chini Bru baithang no being brouh hamya je maimo dei khe khe chung bsa ha jora wo chung kha nang, abo no chung tini phnuh ni nang ou, je brouh hamya, bung samung hamya tangmo mani bthai bung no pho no tini ri yag ni ong thou. Abo ni baoh panda chung tini thanng ye, tini kauma salai ye nai di, akhe tini thanng ye, tma ni baoh panda wo taoh wo jora rtuhkhouhmai ya ongphi ye tong, abo rao no chung tini khupor lamo chung bang kuh ong khe, tini je rtuhkhouhnai rao pho no tini ma rtuhkhouh wano are hing tini ma choungphi ou. Tini yo bari khe ye tini bkha sasong ha, tini hamchuh ha kona tong pho chung tini drao ya ong ye tongmo ni baoh panda chung safe kroi ong ye tongmo ni baoh panda wo. Bo thanngnai bo April tal wo sro se tini chini Bru ni kthoi mmang mai yagmo ma, Ambasa wo krungha aro chini Bru chrai keha ni kthoi mmang mai yagmo ma chung tini si ou. Abo bai pho no tini yo khupor samo ha clear khe tini khnasouh ya, arphuh no tini abo no krungri ye tini buing baithang ni brouh rao no tini rom yag ha, abo dei khe pho no tini khna ou, arphuh no tini bo no tui ye kaham khe buju lasouh ye tongmai nai kroi ong ye tong ou. Akhe taoh bodei khe no uchih tini bo thanngnai 27 April wo phano chini Bru broima mkhui yo Senoboti Reang ni mmang thoi mai phi nang kha. Bodei khe se tini ong ye tong ou chini Bru baithang no being tini bari khe naikhlai nuh ya ongmo ma rao no chung boro wo tini nuh ye tong ou, arphuh no chung tini bkha samo ma phnuhlai nang khna, tini nai ye tong ya mani abo ong khe se being baithang ni brouh buskang ni sal rao phano tini chini Bru baithang ni sahka wo samung hamya tang ni skang uaisning tini ma choungkhrih nai are hing ye tini ma choung ou. Are ya sing khe bo tini nai ye tini gona khe ya khe tong khe, abo dei kheno being baithang ba brouh hamya tre chini sahka wo buskang wo tre je mending tini khe thanng wanou are hing tini ma choungphi ou. Khe boro wo ni keha MLA Bhagwan Das, bini area se klái sing ou, bung phano miya wo tini abo para wo phai ye bung phano kauma rao salai ha, akhe bo dei yo bung phano tini sakhlai le khnari ou, bo spo le mthoi, akhe spo tma ni baoh panda wo mthoi phi, abo brouh hamya no tini rtuhkhouh ri mani baoh panda wo tini police rao no bung thokhlai nai, akhe dai di rtuhkhouh mani baoh panda wo bung tini thokhlai nai, are hing no tini salai khnari phi ha. Arphuh no chung joto taoh sitsa tini khupor lamo bungthih rao khe ya khe bo rtuhkhouhmo tini dai di phut khe do ye mai yag nai ya are hing tini ma choung ou. Abo ni baoh panda wo nrao joto no tini yo bo video no share khe ma ma kchaih ou, akhe chini houhgra zagra rao phano tini yo abo thanng ye aboro wo tini khupor sungsa sungsa khe chung khe taoh sisa pressure ri ma chung saohthaih ma nrao joto no tini ma kabau phi ou, akhe nrao joto no bo video pai ri nai mani baoh panda wo ma kabau ou. যেটা করছে তার যেটা শাস্তি পাইতো। গত 27 তারিখে কুশারাইপাড়া, কৃষ্ণটিলা থেকে একটু দূরে, এটা মূলত এরা রিয়াং কমিউনিটিরই কুশারাইপাড়া। ওইখানে একজন গৃহবধূ সুনম্বতী রিয়াং, এরা জুম চাষি, জুম চাষ করে। তো প্রতিদিনের মতো ওই দিনও জুম চাষে যায়, জুম খেতে। তো ফেরার পথে একটা দুর্ঘটনা ঘটে। তো তার খবর পেয়েই আজকে আমি এখানে আসি কুশারাইপাড়াতে এবং ওই পরিবারে যাই। পরিবারে যারা সদস্য রয়েছে তাদের সঙ্গে কথা বলি এবং এলাকাবাসীও অনেকে এসেছিল, ওনাদের সঙ্গে কথা বলি। তো তাদের যে বক্তব্য, যে সুনম্বতী রিয়াং ওই দিন প্রতিদিনের মতোই জুম থেকে আসার পথে রাস্তার পাশেই কোথাও একটা জায়গাতে একটু ক্ষতবিক্ষত অবস্থায় পড়ে থাকে। তো অন্যান্যরা যারাও জুম চাষ করতে যায়, তো পেছন দিকে যখন তারা আসার পথে, যেটা এলাকাবাসীর বক্তব্য, আমি এই মুহূর্তে যেটা আমাকে বলেছে, ওরা দেখতে পায় যে এইভাবে মহিলা রক্তাক্ত অবস্থায় পড়ে আছে। পরবর্তী সময় সেই পাড়াতে যখন খবর দেয়, প্রতিবেশী সবাই যায়, সেখানে গিয়ে থাকে, জীবিত অবস্থায় হসপিটালে নিয়ে যায়। সম্ভবত হসপিটালে পৌঁছে বা হয়তো রাস্তাতেই কোথাও সে প্রাণ হারিয়ে ফেলে। সে, ডাক্তার তাকে মৃত বলে ঘোষণা দেয়। আসলে ঘটনাটি পুলিশ তদন্তে রয়েছে। আমি এই মুহূর্তে এখানে পেচারদল থানার পুলিশের লোক এখানে ছিল, ওদের সঙ্গে আমি কথা বলেছি। তো ইনভেস্টিগেশন চলছে, দেখা যাক ইনভেস্টিগেশনে কি বেরিয়ে আসে। তো অত্যন্ত মর্মান্তিক ঘটনা এবং খুব বেদনাদায়ক ঘটনা। পরিবারে আমার হাজব্যান্ড রয়েছে, শাশুড়ি রয়েছে এবং দুটি সন্তান রয়েছে, একটি ছেলে, একটি মেয়ে। তো ওদের সঙ্গে কথা বলেছি আমি। তো আসলে সত্যিই সেটা অত্যন্ত বেদনাদায়ক বিষয়, মর্মান্তিক ঘটনা যেটা ঘটেছে, সেটা আমরা আশা করিনি। তো দেখা যাক পুলিশ ইনভেস্টিগেশনে কি আসে, কি রেজাল্ট, আমরা দেখব সেটা। আমি পুলিশকে বলেছি যত তাড়াতাড়ি সম্ভব যে মূল আসামি যে, তাকে খুঁজে বের করার জন্য বলেছি এবং পুলিশ চেষ্টা চালিয়ে যাচ্ছে।